Ini dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serapan selimping. Dan gendongan bikin rapi. Serapan satu. Oh, mau nganten berarti. Iya, emangnya. Kirain rombongan mau demo tadi. Naik bis patas ke pasar minggu, bungkusan isinya kentang bang. Aku was-was sama menunggu. Saya kira mah tuh rombongan besan kagak jadi datang bang. Oh iya. Pasang petasan di tengah hari. Tapi yang ayam itu disusulin lantaran dia lengkap datang kemari. Abang nggak tahu angin datang kemari rombongan. Emang abang nggak di Karawang? Bang, makan kue pepek baru aja matang rasanya enak pada nyoba. Aja bang. Kalau tuh bang Risi kagak jadi datang, terpaksa gue juga yang bakal ganti. Itu bang. Enak banget. Enak udah. Tahu usah kenyek dah, agak enak. Bang, punya pelataran depan rumah jangan duit atau setelah dia melati. Kan abang nggak tahu bang dia main podium pacaran gede lagi. Kok Dinda? Kalau nggak bisa, kalau nggak jadi, bisa patah hati. Emang abang mau tanggung jawab? Tanggung jawab? Lah iya. Kalau masalah tanggung jawab mah bang, tanggungnya gua ogah, jawabnya baru gua mau. Lah kagak bisa begitu bang, kalau bisa satu-satu. Lah emang nggak? Kudu dua-duanya bang. Bang kepiting mencabit kerang, kerang dicabit kalau bang batu. Lah maksudnya bang? Pasang kuping abang biar terang. Kalau mau rubuhin dulu, punya palang pintu. Waduh. Ayo mau masuk kubur dulu abang punya palang pintu bang. Lah, bang jangankan palang pintu, palang klete bang Rizky geragotin. Kalau emang persyaratannya begitu, bakal sampai mana? Ayo turutin bang. Kalau boleh tahu mah bang, Bismillah pak, pakai lagu Sike, Surah Yasin banyak ayat-ayat. Ya, Kalau emang tuh bang Rizky pengen duduk nike, apa udah disiapin segala persyaratannya? Oh persyaratannya bang, ada tuh. Persyaratan itu banget tuh. Aneh. Tuh, ada tuh ada make up, tuh segala macam ada. Tuh di belakang ada baju bang. Mana? Lu persyaratan juga tuh. Lah bukan orang numpang parkir bang. Bang, jangan ngomong bang. Bang, punya tanah tanemin sawi, ketemu Pak Haji habis kencang. Jangan aku jadi anak Betawi kalau kagak bisa ngaji sama main pukul. Coba buktiin bang. Kasih tahu. Tuh. Jangan banyak. Nyontek lagi. Itu jawara abang nih bang. Lah emang. Abang 1, 2, 1, 2, 3 dan 4. Anak ada induk hitungan anaknya. Abang pukul ayah tangki sambil lompat nih. Bang Yajid jago kok ali tandingannya. Begini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cukup bang ya bayarnya kalau nyontek aja. Gimana itu bang? Baiklah kalau kayak gitu mas. Di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul, air masukin dalam tang. Di sono nantang, di sini tantang. Yuk, mendingan kita main pukul. Pegangan. Pegangin. Oh, pegangin. Bang, abang punya kentang, ayah punya kentang, kentang sepikul, ayah masukin dalam kali. Abang nantang, coba abang pukul. Tuh, gue tangkis sambil meleng. Terbalik, terbalik. Ini. Mana keluarin orang lah. Abang pok ame-ame. Duit jigo pasang dadu. Tepok biar rame. Ini jago mau dia. Iya, tuh, lawan itu. Bang, ke rumah teman cuma ada pang nanya. Iya, gue tahu. Makan keripik di rumah Acong. Maksudnya? Bang, gue pengen nanya. Apaan tuh? Lu laki apa bencong? Waduh, bencong. Bang, ke pasar beli kepancong, masak air di atas panci. Bang, asal tahu bukan bencong. Terus, tapi ke panci. Iya. Bang, jangan takut sama serdadu senjata Acong belati. Nih jago hari pendek aduk kita buktiin siapa yang bakal mati. Oke bang, kita buktiin. Bang, si C main dempang, ikan sepat jadi mati, ngomong kapan coba buktiin. Kusik. Bang, Nih. Oh, gue. Ya udah lawan. Nih lawan gue. Bang seawan-awan Iya, Bang. 2001. Iya. Abang nggak mau rombongan berapa banyak bawa perawan. Sini kakak kawin satu persatu. Malu amat lo. Ebang bintang, emang sawan awan di dalam sumur, emang ada ikan lohan. Emang gue bawa banyak rombongan perawan, tapi sayang umurnya 70-an. Lo mau? Enggak bang, kapan? Bang makan kejujur anget-anget, mukanya hancur banget. Buset, mukanya hancur banget. Iya sih. Bang, gue cucur emang anget, enaknya makan pakai kerupuk emping. Biar kata muka gue hancur banget, gini-gini mantannya ting ting. Bang, tang tang tang, treng teng teng tong tong tong. Kepala lo kayak kentang, badan lo kayak kepling, muka lo kayak luntung. Bang, jari gua ada 5. Ada jempol, ada telunjuk, ada jari manis. Tantangan lo gue terima, tapi satu syarat, lo gue tampol jangan nangis. Ya. Bang, ayam jago di atas gerbang, ke tempat laksa gue penyakit. Air berjari telat bukan buat sombong, tapi kalau memang terpaksa ya Radinin. Bang, tai lalat warnanya hitam, nempel di bibir pasti kelihatan. Gue belajar silat bukan buat berantem, tapi buat jaga diri sama kehormatan. Bang, ikan cepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus jam dari bang. Kalau ada pohon paya di pinggir sumur, jangan biarin dahannya patah. Kalau gue nggak ada umur, tolong makamin gue di makam pahlawan. Bang, bagaimana bang? Jawa abang kalah nih. Masih ada bang jawarannya bang? Ini habisin deh. Oh masih ada. Lo berani lawan? Berani bang. Ya, lo lawan deh. Gimana sih lo? Sembarang golok. Nih ada bacaannya nih. Lu pegang goloknya nih. Ikutin gue. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allah. Laka sumtu. Oh salah. Udah langsung main aja. Oh iya deh. Lu main pakai golok. Jangan lupa tadi bacaannya tuh, Baca. Utangnya Bang, bagaimana bang? Jawara abang udah pada kalah nih bang. Oh, masih ada jagoan abang? Gak ada lagi deh. Lah, terus bagaimana nih, Bang? Jawara aja cepet dipenang nih. Apa ame sama rombongan udah boleh diizinin masuk, Bang? Potong kayu. Bang, potong kayu pakai gergaji, punya gergaji, tolong tajemin. Maksudnya, Bang? Bertahun-tahun anak Betawi pada bisa ngaji. Ya. Lagu sikenya tolong putar. Oh, lagu Sike. Aduh. Sike. Balon bang. Allahumma salli wa sallim wa zid wa na'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyid ashrafil ibad anta min khairil alim wal qadril jalil ساداتنا وإن رضي الله عنهم. والحمد لله رب العالمين. Tuh, Bang, bagaimana, Bang? Syarat yang kedua udah ayah itu, Bang. Ada ayah baru mau boleh bikin masuk. Emang kenapa, Bang? Kalau abang datang ke malam tolong bersih dari lantaran abang sama rombongan datang dengan segala hormat, saya terima dengan senang hati. Alhamdulillah.